Нӕ бӕстӕйы телекоммуникацион компани у спутникон бастдзинады стырдӕр оператортӕй иу. Йе руаджы дыууӕ азмӕ мингай адӕм дӕрддзӕф ӕмӕ хӕххон хъӕуты пайда кӕнын райдыдтой интернетӕй. Уый фӕрцы фӕлхасгӕнджытӕ зонынц фӕстаг хабӕрттӕ, архайынц сӕ бизнес ӕмӕ туризмы райрӕзтыл, фадат сын ис хиуӕттимӕ ныхас кӕнын дӕр. Компанийы хуымӕтӕг адӕмы цардыл куыд сахадыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дриаты Еленӕ рагӕй бӕллыд Хъӕдгӕроны интернеты фарстайыл бакусын. Къорд азы уыцы хъуыддаг къухы не фтыд. Йӕ куыстуаты глобалон бастдзинад нӕ уыд, провайдертӕ хъаст кодтой, бынат дӕрддзӕф ран кӕй ис, уымӕй. Там нужно было порядка больше километра протягивать линию, и сметная стоимость вышла где-то больше 1,5 миллионов. И, естественно, нам нужно было как-то решать вопрос. Мир современнеет, предприятие развивалось, нам нужно было решить срочно вопрос интернета, именно вот конкретно интернет. Райхалинаг фарста иуварс кодтой РТК-ком Шталфруйы специалисттӕ. Ӕркастысты бынатмӕ, зындзинӕдтӕ фӕнысан кодтой ӕмӕ кусынмӕ бавнӕлдтой. Спутникӕй кусгӕ интернет баиу кодта бирӕ хъӕутӕ. Компанийы минӕвӕрттӕ фӕкусынц зынвадат хӕххон уавӕрты дӕр. У нас очень много высокогорных мест, высокогорных аулов и селений, где проживают люди и находятся абсолютно без средств связи. Да? То есть, ну, если посещаешь эти места, то начинаешь понимать, что там из связи остались только в каких-то районах еще действующие таксофоны от Ростелекома. А так, если появится у них там еще и спутниковый интернет, будет вообще замечательно. РТКОМ-ы лӕггӕдтӕ Ирыстоны иумӕ дыууӕ куыстуаты нӕ пайда кӕнынц. Компанийӕн ис йӕхи проект «Меняем жизнь людей», зӕгъгӕ. Видеосериалы руаджы базонӕн ис, нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕ интернетӕй куыд ис сифтонг кӕнӕн, уый. Хуымӕтӕг адӕмы цард куыд фӕрогдӕр, куыст агурын кӕнӕ хиуӕттимӕ ныхас кӕнын сын куыд фенцондӕр, уый ӕвдыст цӕуы стыр экраныл. Для РТКОМ, лидера в сегменте предоставления спутникового интернета, в приоритете люди и их потребности. Сегодня никто не мыслит свою жизнь без доступа к интернету, без возможности получения всей необходимой информации, без простоты связи с близкими на расстоянии. Территория РТКОМ начинается там, где заканчиваются возможности классической проводной связи. Мы предоставляем спутниковый интернет проживающим на удаленных, труднодоступных территориях людям, принося им качественную связь с миром. Спутниковый интернет РТКОМ пользуется большой популярностью на всей территории Российской Федерации. Дыууӕ азмӕ РТКОМ баххуыс кодта 1000 цӕрӕгӕн, уӕлдайдӕр хииппӕрддзинады фӕтк пандемийӕйы рӕстӕг куы сфидар кодтой, уӕд. Проекты сюжеттӕ провайдер равдыста нӕ бӕстӕйы алы регионты. Ӕвдисынц дзы, куыд ис хуымӕтӕг царды адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕн, уый. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.